Sslam ɛlikum, ṣbaḥ lxir fell-awen. Ass-agi aql-aɣ nerza-d ar ufellaḥ yettṛebbin tistan. Am akka i d-nettwali dagi, tistan ksent. Aṭapi d azegzaw. Tistan i uyefki. Ayen ḥwaǧent akka testan-agi i uyefki. Leḥcic azegzaw. Akka ad sɛunt ayefki. Tizegzewt-agi ur d-truḥ ara kan akkagi s yiman-is. D afellaḥ i izerɛen dagi leḥcic. Mi ksant, ad t-rrent alamma d lqaɛa, syenni 3, 4 smanat ad d-yuɣal akken yella. Surtout ɛla ḥsab ugeffur. Wali Allah ibarek lmal. Mi yufa acu ara yečč, ula d aḥerrek ur yettḥerrik ara xilla. Semmṛent kan deg yiwen umkan. Dagi i yettnadi lmal ad d-yaf acu ara yečč. Lmal ittuhenna. Ameksa waktrayen. Afellaḥ yebɣan ad iṛebbi lmal, ilaq fell-as ad izreɛ leḥcic, tazegzewt di kul lweqt. 12 n ccher ɣef 12 n ccher ma yebɣa ad yesɛu akkagi. Lweqt-agi n ccetwa d tefsut, illa la luzerne akked le trèfle. I lweqt unebdu xeddmen sorgho. Tura ttawil yella. Tamusni tella. Surtout mi ara bdunt ad ttarwent testan. Mi ara bdunt ad ttarwent testan, imir dɣa ara bdunt tuẓẓga, ad ṭṭḍen warraw-nsen. Afellaḥ diɣen ad iɣellet leɛtab-is. Mi ara d-nas ad d-nwali leḥcic-agi, wagi di leɛmer-is 3 snin. Yesɛa aɣeddu. Aɣeddu yesɛa iferriwen, yettemcabi ar le trèfle. Tlata iferriwen. D les étages i yettilin. Les étages iferriwen. Kul étage ad d-yawi yid-s iferriwen-agi, d wigi i itett lmal. Selluɣ ifellaḥen ad k-inin wagi yesɛa ayefki. Ayefki-agi yesɛa aman, yesɛa l'azote, les protéines. Yettruḥu-d akken d taremwaḥt. Wagi d yiwen uɛeqqa. Yemɣi-d, wala acḥal d-yefka. Nenna-d 3 snin i leɛmer-is leḥcic-agi. Tafunast ad d-taf acu ara tečč. Lmal ur yettuqelleq ara akk. Anafayef yettnadi yufa-t. D ttawilat i sexdamen ifellaḥen i lweqt-agi, mačči d ameksa kan ara yeksen lmal-agi, sexdamen yiwen ttawil s la batterie, l'appareil ixeddem trisiti, ad ẓerben si reẓwi. Lmal-agi yetteffeɣ ara deg umkan-agi, xas yerwa, dagi ara yeqqim, alamma yebɣa ufellaḥ ad t-ijmeɛ tameddit, i wakken ad d-yeẓẓeg, ad d-iruḥ, ad iseḥbes l'appareil-nni, ad t-isɛeddi deg ubrid, ad t-yawi. Ihi d wagi d awellih ara d-nefk i yifellaḥen-nneɣ, wakken di kul lweqt ad zerrɛen leḥcic, i wakken lmal ad yaf acu ara yečč, ur yettkal ara kan ɣef lqaɛa ad d-tettak asennan, akiccaw d ubuneqqar. Ilaq ad s-izreɛ acu ara yečč lmal-agi. Ad ken-neǧǧ di lehna, ar timlilit nniḍen, ncallah. Fi laman.